Iha Timor-Leste, ita iha hahán saudavel lokál ne'ebé di'ak, maibé ema la han nafatin hahán oin-oin ne'ebé presiza ba saúde óptimu no dezenvolvimentu nian. Ida-ne'e razaun ida tanbasá ita sei iha nafatin nivel aas ba menus nutrisaun, inklui defisiénsia mikronutriente. Ezemplu, metade labarik ne'ebé tinan 5 mai kraik mak raes, badak, tanba menus nutrisaun krónika, no porsentu 25 husi feto sira ne'ebé idade reprodutivu mak todan menus. Mezmu porsentu 80 husi labarik sira han hahán ne'ebé natoon, maibé porsentu 28 de'it mak han variedade hahán ne'ebé presiza ba kresimentu normál no dezenvolvimentu. Dieta diversidade menus mós kauza anemia. Iha Timor-Leste, prevalénsia husi anemia iha labarik sira hetok sa'e tan de'it no oras ne'e sai hanesan problema saúde públiku ne'ebé grave tebes. Anemia iha impaktu direta ida ba labarik sira-nia saúde no sira-nia abilidade atu aprende. Iha feto sira, prevalénsia husi anemia mós sa'e daudaun, hasa'e sira-nia risku iha isin-rua no komplikasaun hahoris no impaktu ba atividade loroloron nian. Ita hanesan nasaun ida bele hadi'a nutrisaun liuhusi atividade sira, hanesan hadi'a asesu ba variedade hahán saudavel sira no promove sira-nia konsumu. Hadi'a asesu ba bee seguru no saneamentu, kuidadu saúde apropriadu no planeamentu familiár. Apoia inan fó susu no prátika fó hahán komplementáriu sira ne'ebé própriu no hatama labarik feto sira iha eskola. Notísia di'ak mak Prezidente Repúblika inísiu ona Prémiu Nutrisaun Prezidente atu organiza, motiva no inspira esforsu komunidade nian atu hadi'a nutrisaun. No manán-na'in ba prémiu dahuluk, suku Bikeli, Ataúro, ho grupu Klibur Feto Maluk husi Same, hatudu ona ba nasaun ne'e oinsá komitmentu, esforsu no lideransa ne'ebé forte bele atinje mudansa pozitivu sira iha nutrisaun no bem-estar ba komunidade sira. Investe iha nutrisaun salva vida. Hadi'a alkansa edukasaun. Aumenta produtividade. No hasa'e dezenvolvimentu ekonomia nasaun nian. Komunidade saudavel, nasaun forte. Imi forte, imi-nia família forte, nasaun mak forte. Nomeasaun agora loke ba Prémiu Nutrisaun Lideransa Nasionál. Suku ne'ebé manán sei simu dolar 10.000 atu investe ba sira-nia komunidade. Postu administrativu ida bele nomeia suku ida. Atu hetan tan informasaun, ko'alia ho ita-boot nia administradór munisípiu no administradór postu. Vizita ami-nia website pnptl.org ka telefone ami 78444733. Aplikasaun taka iha loron 28 fulan Setembru.